ጋር ልጄ ወገን ዘመድ የለኛ ሀብት የለኝም ከጄ እንዴት ናችሁ ተማሪዎች ዛሬ የምትማሩት ማቴማቲክስ ግሬድ 9 ዩኒት 9 ይሆናል ዩኒት 9 የመጨረሻው የ9ኛ ክፍል ርዕሳችን ይሆናል ማለት ነው ዩኒት 9 እንግዲህ ስታቲስቲክስ ኤንድ ፕሮባቢሊቲ ነው ስታቲስቲክስ ኤንድ ፕሮባቢሊቲ ሁለቱን በመማርበት ጊዜ የምናገኘው ምንድነው ለርኒንግ አውትካምሳችን ነው እንግዲህ ለርኒንግ አውትካማችን አፍተር ኮምፕሊቲንግ ዚስ ዩኒት ዩ ዊል ቢ ኤብል ቱ ሪድ እንግዲህ ይህን ዩኒት ከተማራችሁ በኋላ አንደኛ collect and represent simple statistical data using different methods such as histogram ይህንን ዳታ የስታቲስቲካል ዳታ ወስደን እንዴት ኢንተርፕሬት እንደምናደርግ ዳታ እንዴት collect እንደምናደርግ በግራፍ ላይ histogram ግራፍ ላይ አስቀምጠን ከዛ ላይ እንዴት መረዳት እንደምንችል ሁሉን ነገር የምናገናዝብበትና ዳታዎችን collect አድርገን እንዴት አድርገን አናሊሲስ እንደምንሰጥ የሚያሳየን ይሆናል ማለት ነው። ሁለተኛው ላይ use facts and the basic principle of probability የbasic principle of probabilityዎችን ፋክታቸውን ማወቅ እና መጠቀምን መቻል አለብን ማለት ነው። በሶስተኛ develop the concept of probability የprobability ኮንሴፕታችንን ማሳደግ መቻል ይኖርብናል። እንደገና እዛው ላይ እዚህ probability ላይ experimentationችንንና hypothetical eventችንን መጠቀምና ያንን ማጎልበት መቻል አለብን ማለት ነው። እንግዲህ እነዚህ ነገሮች learning outcomesችን ይሆናሉ። እንግዲህ ከዚህ በመነሳት በቀጥታ ወደ መጀመሪያው sub topicችን እንሄዳለን። የመጀመሪያው lessonችን lesson 1 ላይ statistical data እንግዲህ statistical ዳታ ይለናል መጀመሪያ ስታቲስቲክስ ማለት ምንድነው የሚለውን እነ definition statistics is a science እንግዲህ statistics is a science ወይም one of the branch of science ማለት ነው statistics a branch of science of collecting organizing presenting analyzing and interpretation of data እንግዲህ statistics ምንድነው ሳይንስ ነው ብለናል ዳታዎችን ምን ያደርጋል collect ያደርጋል organize ያደርጋል እንግዲህ ዳታ collect ይደረጋል organizing ይደረጋል present እንግዲህ organizing ማለት collect የተደረገው ለምሳሌ raw data አሁን ለምሳሌ ያህል አሁን ክፍል ውስጥ እናንተ አሁን እድሜያችሁ ስንት ነው ይላል እንደዚህ የምመዘግበው እሱ raw data ነው ያንን collect አደረኩት ማለት ነው ያን raw data ደግሞ ምን አደርጋለሁ organize አደርጋለሁ ከዛ present ማድረግ analyzing ማድረግና መጨረሻ የዛን data interpreting ማድረግ ማለት ነው so that one can make generalization አድርገን ይሄንን እናደርጋለን ማለት ነው ስለዚህ statistics is a science of collect organizing presenting analyzing and interpreting data ይሆናል እንግዲህ መጀመሪያ ላይ collecting data ነው የዚህን አሁን processum እንዴት ነው process የምናደርገው የሚለው የመጀመሪያው collecting of data ዳታዎችን collect ካደረግን በኋላ ምን እናደርጋለን organization of data ወይም summarization of data እናደርጋለን ማለት ነው እንግዲህ collect ካደረግን በኋላ ዳታውን organize ወይም summarize እናደርጋለን ማለት ነው summarize ማድረግ ምን ማለት ነው ለምሳሌ raw data የመጀመሪያ የሰበሰብኩትን data ለምሳሌ እናንተ የ9ኛ ክፍል ተማሪዎች የሚያችሁን እዛው ቴብል ላይ ቁጭ እንደ ስንት ነው ይያልኩሁም ዳቹንም ጠይቄ ከዛ በኋላ 15 አመት ያላችሁ ስንት ነው 16 አመት ያላችሁ እና 17 እንደዚህ ለክመ በረርስ እናስቀምጥ ያ summarization of data ወይም organization of data ያንን organization of data ያደረግነው presentation እናደርጋለን ከpresentation በኋላ analysis ይደረጋል ከዛ interpretation of data እነዚህ ናቸው processቸው ማለት ነው ስለዚህ ከcollection ወደ organization ወደ presentation ወደ analysis እና ወደ interpretation እንሄዳለን ማለት ነው እንግዲህ data collection ማለት ምን ማለት ነው ከያቱም collection of data ይላል አይደል የመጀመሪያው አሁን data collection ማለት ምን ማለት ነው ስንል in statistics the data collection is a process of gathering information ቅድም እንዳልኳችሁ እድሜያችሁ ስንት ነው ወይም ደግሞ በጾታ ወንድ ሴት ይያልኩ በዘጋ እንደዛ አይነቱ data collection ይባላል gathering information from all the relevant sources to find the solution to research problem and research ለማድረግ አሁን ለብቻው አንድ ሪሰርች ለማድረግ መጀመሪያ ምን መደረግ አለበት ዳታ ኮሌክት መደረግ አለበት ምክንያቱም ያ የተሰበሰበ ዳታ ነው ምን የሚያደርገን የመጨረሻ የችግራችንን መፍትሄ የሚሰጠው ማለት ነው ስለዚህ it help to evaluate the outcomes of the problem እንግዲህ ምንድነው አሁን ይሄ ማለት አንድ ዳታ ኮሌክት አድርገን
ዝም ብለን መጠመጥ አይደለም ኮሌክት ዳታ ካደረግን በኋላ ያንን ምን ማድረግ ማለት ነው ችግሮችን የዛን ችግር መፍትሄ መስጠት አስፈላጊ ነው ማለት ነው ስለዚህ የሚረዳን it helps to evaluate the outcomes of the problem ይሆናል ማለት ነው እነዚህ ስቴፖች ከኮሌክሽን ኦፍ ዳታ ኦርጋናይዜሽን ፕሬዘንቴሽን አናሊሲስ ኢንተርፕሬቴሽን ካደረግ ያን የሰበሰብነው ዳታ በእነዚህ ፕሮሰስ ውስጥ ካለፈ በኋላ ምን አድርገናል ማለት ነው የነበረንን ፕሮብሌም ሶልቭ እናደርጋለን ማለት አሁን types of data እንውሰድ እንግዲህ types of data ዳታ ምን አይነት ዳታ አለ ስንል types of data ሁለት አይነት ዳታዎች ናቸው ያሉት qualitative እና quantitative data data can be classified as either qualitative or quantitative ምን ማለት ነው እንግዲህ ዳታ በምንሰበስብበት ጊዜ ማለት ነው ምክንያቱም ዳታ collection of data ብለናል አይደል collection of data ዳታን ኮሌክት በመናደርግበት ጊዜ ምን አይነት ነው የሚገጥመን በምን አይነት ነው ዳታው የሚሰበሰበው ስንል ዳታው የሚሰበሰበው በሁለት አይነት ነው አንደኛው qualitative ነው qualitative ማለት በጽሁፍ ለምሳሌ አሁን sex ብንል ጾታ ብንል በቁጥር አይደለም አይደል በምንድን ነው ማለት ወንድ ወይስ ሴት ብለን ነው ስለዚህ አሁን እሱ qualitative የሱ አይነት qualitative በጽሁፍ የምናገኘው ከሆነ qualitative የምንለው ይሆናል ማለት ነው ልብ በሉ እንግዲህ ዳታ በሁለት አይነት ነው ብያቸዋለሁ አንዱ በqualitative ይሄ qualitative ማለት ምን ማለት ነው ስንል ለምሳሌ አሁን ሃይማኖት ምንድነው ብንል አንዱ ኦርቶዶክስ አንዱ ፕሮቴስታንት አንዱ ሙስሊም ሊደን ይችላል አይደል የዚህን አይነት qualitative ብለን እንወስደዋለን ማለት ነው በጽሁፍ የምናገኘው ዳታ qualitative ዳታ የምንለው ይሆናል ሌላኛው ሁለተኛው እንግዲህ ዳታ በሁለት ነው የሚከፈለው ብያቸው qualitative እና quantitative ነው qualitative እንዲያልኳችሁ በጽሁፍ የሚገለጽ ነው ኳንቲቲቲቭ የምንለው ደግሞ በቁጥር ነው አካውንቲንግ ነበር በቁጥር የምንገልጸው ማለት ነው ለምሳሌ በማቴማቲክስ ፈተና ስንት አገኘህ ካሰሩ ስንት አገኘህ ይያልኩ መጠይቀው እሱ በቁጥር ነው አይደለ ወይም ከመቶ ማቴማቲክስ ስንት አገኘህ በኬሚስትሪ ስንት አገኘህ ፊዚክስ ስንት አገኘህ ይያልኩ መጠይቅ በምንድነው የምትነግረው በቁጥር ነው ይሄን ያህል ስለዚህ እሱ ኳንቲቲቲቭ ስለዚህ ኳንቲቲቲቭ በቁጥር የሚገለጽ ሲሆን ኳሊቲቲቭ ደግሞ በቀጥታ በሐሳብ የሚገለጽ ይሆናል ማለት ነው በጽሁፍ ስለዚህ ኳሊቲቲቭ ዳታ የምንለው ምንድነው ኳሊቲቲቭ ዳታ whose value are not numbers በነምበር አይደለም የሚገለጸው such as color ለምሳሌ ከለሩ ምንድነው ብያ በጠይቃችሁ ጥቁር ነው ነጭ ነው ብላችሁ ነው መስጠት ሳይ አይነት color sex ቅድም እንዲያልኳችሁ ምን ወንድ ወይም ሴት religious ብትባሉ ሃይማኖት ነው ስለዚህ ሃይማኖትን ቅድም የተናገርኩት ነው town ምንድነው ብትባሉ ታውኑን መናገር city qualification አሁን qualification ማለት ደግሞ ምንድነው qualification ማለት አሁን diploma ወይ degree ወይ doctor ብላችሁ ነው አይደል የምትናገሩ ስለዚህ እሱ qualification qualitative ነው ማለት ነው honesty አሁን ቅን መሆን honesty እነዚህ intelligence efficiency አሁን efficiency የሥራ አፈጻጸም ምንድነው እንባል ሥራ ጎበዝ ነው እንዲህ ሆኗል ብለን የምንለው በእነዚህ አይነት ዳታዎች qualitative data ብለን እንላለን እንግዲህ ዳታ በሁለት ይከፈላል ብያችኋለሁ qualitative data እና quantitative data qualitative data በጽሁፍ የምንገልጸው ይሆናል ማለት ነው quantitative data ደግሞ ምን እንደሚመስሉ እንመልከት ኦኬ quantitative data ደግሞ whose values are numbers በቃ በምን መገለጽ አለበት በነምበር የሚገለጽ ነው ለምሳሌ score in exam አሁን exam ከተፈተናችሁ በኋላ ፈተና ወረቀታችሁ ላይ ውጤታችሁ በምንድነው የሚጻፈው በቁጥር ነው ከ20 ከሆነ ከ20 እንሄዳለን ከ40 ከሆነ ከ40 ሄይ አሁን እናንተ ቁመት ቢለካ በምንድነው 1.5 ሜትር ነው 2 ሜትር ነው ወይም ደግሞ 1 ሜትር ነው ብላችሁ የምትሰጡት እሱ አሁን በቁጥር ነው ማለት ነው ወይ ክብደታችሁ ስንት ነው ቢባል አሁን ክብደታችሁን ስትመዘኑ በቁጥር ነው የሚገለጸው ኤጅ እድሜ ስንት ነው ብትባል አሁን እድሜን በምንድነው የሚገለጸው በቁጥር ነው ወይ ደሞዝም እንደዚሁ በቁጥር ነው ፕሬሸር ዲስታንስ እነዚህ የመሳሰሉት ኳንቲቲቲቭ ዳታ ብለን እንጠራቸዋለን እንግዲህ የኳንቲቲቲቭ ዳታ ደግሞ በሁለት ይከፈላል በደንብ አዳምጡ ዳታ በሁለት ነው ኳሊቲቲቭ እና ኳንቲቲቲቭ ኳንቲቲቭ ዳታ ደግሞ በሁለት ነው ዲስክሪት እና ኮንቲኒዩስ ዲስክሪት የምንለው በቀጥታ በሆል ነምበር የሚገለጽ ነው ዲስክሪት የምንለው በሆል ነምበር የሚገለጽ ነው ኮንቲኒዩስ የምንለው ደግሞ በሪል ነምበር የሚገለጽ ነው ሪል አሁን ይሄ ማለት ኮንቲኒዩስ ማለት በራሽናል ፈንክሽን በሪል ነምበር በቃ በሪል ነምበር የሚገለጽ ከሆነ ለምሳሌ አንድ ክብደት ስንት ነው ብንባል አንድ ክብደቱን በሚናገርበት ጊዜ ይሄን ያህል ኪሎግራም ከዚህ ብለህ ትናገራለህ ሄይት ለምሳሌ ሄይት 1.5 ሜትር ማለት 1 ሜትር 50 ሴንቲሜትር እንደዚህ አይነቱ ኮንቲኒዩስ ነው ዲስክሪት የምንለው ግን በቀጥታ በሆል ነምበር የሚገለጽ ከሆነ ማለት ነው በሆል ነምበር የሚገለጽ ከሆነ ዲስክሪት ነው በሪል ነምበር የሚገለጽ ከሆነ ኮንቲኒዩስ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ኳንቲቲቭ ዳታ በሁለት ይገለጻል ብያችኋለሁ በዲስክሪትና በኮንቲኒዩስ ነው የሚገለጸው ሶ
Discrete data is count that involves integer or whole numbers. No, it usually obtained by counting. Give me quarter nagar lam sale and two less source. Count tamari, sent tamari is equivalent of bar. But counting no real mean nagar. Inji gumar tamari kabulu in nagar. But kabulu stay alive tamari chao. One boy sent tamari. Certo is sent tamari. But tabalu ya discrete. But then no sdo adar marzo. But di mera ye di men no sdo gil. Continuous now. Creatum, anti tamari, remains in the world. Accurately, Tanagara Catavala, Afra Sali, Afra Sidistamat, Curso Store, Capella Gerebo, Kazia and Atuloman Nagarichal. Selezi, whole number I set and continuous now. Now, Kumatachin and Dilakar, Gitanyane, the whole number I get less a menano, meter and a centimeter in each Amaral Marathon. Yes, the Hainet, continuous will end. And no sdo other marathon. So let's discrete na quantitative data, whole to know, discrete na continuous no, discrete me quarter, the counting number way in the whole number you want, continuous demo, the real number you want, marathon. The part like demo, continuous data on it and other good no information that could be meaningfully divided into smaller parts. Yet a couple of you want take all real values. Real value mallet, real number of chinmataka mallet, no, between two given a real value, them sari, hey, atraulet net vamus meter mallet, atraulet meter, kamsa centimeter, and the mallet no. Age, atrasitis net vamus the mallet, man mallet no. Atrasitis tamet, cursitis to war mallet no. Kayakum atraulet torsalona, and damet, them sari, atrasitis net cement years with it. Katras distamas bohala and the ganamana de marathon, net of cement years and kayera le marathon. Area, the salis court of 37 meters square, whole number adela. Selezi court of 37, approximately, so this net of Antunde, you know, Selezi is the high net, minimum, continuous data villain, and no sida learn. Okay, example action cinemalakat, classify whether the following data are quantitative or qualitative nominal. Quantitative mallet, the putteremigelet no, you have quantitative, bohla tilet no, discrete na, continuous via chual. Qualitative demo, but so few Miguelas and Oselaziao, Lazin is the Kaeska FL Lutin, either quantitative, when qualitative nomino, Selezi, Mercy, Yemelas, Nedal and Marathon. The N Berman was the Berkize, ends the most answer and banner, number of academic months in a year. Selezi, number of academic months in a year color, Bamatus sent Oratoshna Lutatraula Toratoshnacho, Casraula Tusremo, Academic Yonut, sent to Nacho Benaba, Lemsale, Habrin and Hassan Maikutrona, Asr Nacho Nalan, Mascaram and Majamakona, that is Rose Robin Dinamigelezo, Kutri Honal Marathon, Selezi, quantitative blend, and Nostal and Marathon quantitative. Quantitative on Almarzo. Sex of student Tilan, Zilla Yenbamus Batgizi, sex of student Aona Catalus, Sotabi Yetaikachu, Yemet Melusuli, either male or female. One way in Sietwalachuno, Selezihe, but word is Rona, qualitative on Almar, qualitative Belen and Nostadan. Shoe size Zilla, Chama Cotterno, Melduzi, Chama Cotter Musenos, Dimendinano, Bocotterno, Hound Sari, Yanditamari, Chama Cotter Sentinel Bipa, Tamaru. When the corner, I to Lidichelan, Salasa, the table for Richelan, and the Lidichelan, Satan, Salasa, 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 Mistula, Chilanaka, Chilanaku, Zorozro, quantitative, no, Doctor's Catana, Garachu dress, quantitative. Okay, nationality land, nationality Canademo, Ahon is being a national team and Ethiopia. Celezi, Ethiopia, Belen and Melsale, Amalet, Bershul Salona, qualitative, you know, Almarathon. Okay, beautiful of a student in Milo is in Mahon Mendinomihono, qualitative no lemon, beautiful of a student in Milo, qualitative on Almarathon, Bersuflo, Emigelezo. Qualitative on a man's income of a person in Milo, where are we Gabino, in the Metal, where are we Gabi, the most in your corner, Bokuterno, Nagarium corner, your Gabiun, Bokuterno, Minagaro, Selezie, Mihona, quantitative on Almarathon. Yachusundiahon, quantitative na, qualitative, but embellitana, quantitative corner, Waharademo, discrete na, continuous no, discrete, but at a whole number in Miguel Lesno, continuous demo, very number, Bernet, Tala Unagroch, and gets a bet maladro. Data collection method no, data collection method and data collecting the regbet, percentile at Mungedushno, Emilon and Naran, Migratum, now collection, data collection and itanan, data collection and itanan, type of data and itanan, Aundemo, Bermelain at Mungerno, data collecting Menadago, and then your primary data in Menalono. Letting out secondary data, primary data, but for the globe which research in the Tecamo, secondary data demo by organization with the Mengstapama Bokul, you miss Sarah,
የዳታ አጠቃቀም ይሆናል ማለት ነው። ኢንተርቪው ደግሞ ቃለ መጠይቅ ማለት ነው። ቃለ መጠይቅ በቃለ መጠይቅ የሚሰበሰበ ዳታ ነው። ዳይሬክት ኦብዘርቬሽን የምንለው አለ በመልኮታ በተለያየ ምክንያት የምናየው። ኩዌሽነርስ ማለት ደግሞ በጽሁፍ በጥያቄ ለምሳሌ አፓስተር ኩዌሽነር አዘጋጅተን በምርጫ ሊሆን ይችላል በጽሁፍ ሊሆን ይችላል ዝሮ ዝሮ በወረቀት አዘጋጅተን እንትኖች ኩዌሽነሩን የሚሞሉ ሰዎች አንብበው በጽሁፍ የሚሰጡን እሱ ማለት ኩዌሽነርስ ብለን እንወስዳቸዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ዳታ ኮሌክት የሚደረገው በእነዚህ በአምስቱ መንገድ ነው ማለት ነው። ፕራይመሪ ዳታ፣ ሰከንደሪ ዳታ፣ ኢንተርቪውስ እና ዳይሬክት ኦብዘርቬሽን እና ኩዌሽነርስ ነው። እነዚህ ፕራይመሪ ዳታ ምንድነው? ሰከንደሪ ዳታ ምንድነው? ኢንተርቪውስ፣ ዳይሬክት ኦብዘርቬሽን እና ኩዌሽነርስ የሚለው በደንብ አድርጎ መጽሐፋችሁ ላይ ኖት የተጻፈ ስለሆነ እሱን በደንብ እዛው ክፍል ውስጥ አንብቡት። ኦልሬዲ በተግባር እነዚህን ስንጠቀም የምታዩት ይሆናል። ሪዲንጉን ግን እዛው ክፍል ውስጥ ታነቡታል ማለት መጽሐፉ ላይ የተጻፈ ስለሆነ ዴፊኒሽኑን አንብቡት። የሚቀጥለው ዴፊኒሽን እናያለን። A number which is to describe the attribute and which can take different value is called variable. እንግዲህ variable የምንለው ምንድነው? የተጻፈው variable ስንል አሁን እዚህ የማይታወቅ ነገር አይደለም variable የምንለው ግን ያንን a number which is to describe ያንን የገለጽንበት ነምበሩን የገለጽንበት እሱን እንደ ቫሪያብል ወስ ብለን ነው የምንወስደው። ለምሳሌ ያህል በክፍል ውስጥ አሁን ማቴማቲክስ ኤግዛም ተፈትናችሁ ቫልዩን የምንጽፈው እሱን ቫሪያብል ብለን እንወስደዋለን። እሱ ማለት ለምሳሌ ከ160 ስንት ተማሪ ያገኘ 70 ስንት ተማሪ ያገኘ ያን እሱን የምንጽፈው እንደ ቫሪያብል አድርገን ነው የምንወስደው ማለት ነው። A number which is used to describe as a group of which can take different value የተለያየ ቫልዩዎች የምንጽፍ ከሆነ እነዛን ሲምፕሊ ቫሪያብል ብለን እንወስዳቸዋለን። ኦሬዲ ወስተው ታውቂነት ግን የሚታወቁ ነገሮች ናቸው። አጠቃቀሙን በኋላ በኤግዛምፕል አሳያቸዋለሁኝ። ዴፊኒሽን ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን የምንለው ምንድነው? ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን ማለት ምን ማለት ነው ስንል ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን ማለት ሰመሪ የተደረገ ዳታ ለምሳሌ ከ150 ያገኙ ተማሪዎች ብዛታቸው 10 ከሆነ አያችሁ 50 ከላይ ቫልዩ ነው ወይም ደግሞ ቫሪያብል ብለን እንወስደዋለን 50 ያገኙት ነው። ከታች ደግሞ 50 ያገኙት ብዛታቸው ስንት ነው? ብዛታቸው 10 ከሆነ እሱ ፍሪኩዌንሲ ብለን እንወስደዋለን ማለት ነው። ስለዚህ a frequency distribution of a table which shows the list of all values of data obtained and the number of times ምን ያህል ጊዜ this value occurs frequency ለምሳሌ ያህል h ብለን ወስደን 16 አመት ያላቸው 5 ቢሆኑ ከላይ 16 value ወይም variable ብለን እንወስደዋለን። ከታች የ16 እድሜያቸው 16 የሆኑ ተማሪዎች ብዛት 5 ከሆነ እሱ frequency ነው። ለምሳሌ እድሜያቸው 17 አመት የሆነ እሱ እንግዲህ value ወይም variable እንለዋለን። እድሜያቸው 17 የሆኑ 10 ተማሪዎች ካሉ 10 ተማሪዎች ናቸው ያሉት እድሜያቸው ስንት ሆነ? 17 ስለዚህ 10ሩ ፍሪኩዌንሲ ሲሆን 17 አመቱ ደግሞ ቫሪያብል ብለን የምንወስደው አጠቃቀማችን ወይም ቫልዩ ብለን እንወስደዋለን። ችግር የለም ቫልዩ ብለን እንወስደዋለን ዲፈረንት ቫልዩ ምክንያቱም 16 17 አመት 18 19 እነዚህ አመቶች በቫሪያብል ብለን ብንዛቸዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ቫሪያብል ብለን ስንሄድ የማይታወቅ ነገር መስሎ እንዳይታያችሁ ነው ኦሬዲ የሚታወቅ ነገር ነው። ፍሪኩዌንሲ ማለት ደግሞ ድግግሞሹ የዛ የቫሪያብል ድግግሞሹ ብዛት ማለት ነው የድግግሞሹ ብዛት ማለት ነው። ስለዚህ ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን ቴብል ስንሰራ የምናገኘው ይሆናል። ኦኬ የምናየው የፕሬዘንቴሽን ኦፍ ዳታ ይሆናል። እንግዲህ ቫሪያብል እና ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን አይተናል። ፕሬዘንቴሽን ኦፍ ዳታ ዘ ሜን ምንድነው? ሜን ፐርፐዙ ዘ ሜን ፐርፐዝ ኦፍ ዘ ዳታ ፕሬዘንቲንግ ኢዝ ቱ ፋሲሊቴት ስታቲስቲካሊ አናላይሲስ ያንን የተሰጠንን አናላይዝ ለማድረግ መጀመሪያ ምን መደረግ አለበት? ፕሬዘንት መደረግ አለበት። ፕሬዘንቴሽን ካደረግን በኋላ ነው ምን ማድረግ የምንችለው አናሊሲስ የምንሰራው ማለት ነው። This can be done by illustrating the data using graph, the graph and histogram. አሁን ያንን በግራፍ ወይም በሂስቶግራም ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ላይክ ባር ግራፍ አሁን ባር ግራፍ ላይ እንደሆነ ለምሳሌ ባጭሩ በግራፍ ላይ እንዴት ማድረግ እንደምንችል እናየዋለን። በሂስቶግራም በፓይ ቻርት እነዚህን በመሳሰሉት ምን ማድረግ እንችላለን? ፕሬዘንት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እንግዲህ ዋናው ፕሬዘንቴሽን ኦፍ ዘ ዳታ ለማን ይረዳናል ማለት ነው? በቀጥታ ፋሲሊቴት የሚያደርግልን ለአናሊሲስ ነው ማለት ነው። አናሊሲስ ለማድረግ ምን ያደርግልናል?
facilitate ያደርጋል ማለት ነው statistically ስለዚህ እንግዲህ present ስናደርግ በbar graph ሊሆን ይችላል በhistogram በpie chart በተመሳሳይ የምንገዶችን present ማድረግ ይቻላል ማለት ነው okay ያው presentation of data ብለናል ከዛ presentation of data ለማን ነው facilitate የሚያደርገው ለanalysis of data ነው analysis of data ደግሞ ምንድነው ስለ analysis of data the primary object of analyzing data is to grasp the tendency tendency ስንል እዚህ ላይ አሁን በቀጥታ ምን ምንን ያካትታል grasp the tendency and characteristics of the data from the presentation values ይለናል አሁን በቀጥታ ያ tendency measure of tendency የምንለው አለ measure of tendency እና measure of dispersion የምንላቸው አሉ ማለት ነው ስለዚህ analysis of data በምንሰራበት ጊዜ ያንን measure of tendency እና measure of dispersionን እንጠቀማለን ማለት ነው measure of tendency የምንላቸው measure of tendency ወይ measure of location የምንላቸው mean mode median እነዚህ mean the mean mode median አሁን ቀጣይ የምናየው ነው ስለዚህ በሚቀጥለው lesson የምናያቸው ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ እነዚህን mean median እና mode ሌላው ደግሞ measure of dispersion የምንለው አለ measure of dispersion የምንለው ደግሞ range variance standard deviation እነዚህን የመሳሰሉትን እንጠቀምበታለን ማለት ነው እነዚህን የምንጠቀመው በማን ጊዜ ነው በአናሊሲስ analysis of data ጊዜ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ analysis of data the primary objective of analyzing data is to grasp the tendency measure of tendency የምንላቸው እዚህ እንዳልኳችሁ mode median ይሆናሉ ማለት ነው እነሱን እንድንጠቀም ያደርገናል ማለት ነው characteristics እያንዳንዱ characteristicsቸውንም የዳታዎችን characteristics በደንብ አድርገን ማወቅ እንድናቅ ረዳናል ማለት ነው ከዛ ላይ ቀዛው ላይ ደግሞ ማንን መጠቀም እንችላለን ወይም grasp የምናደርገው measure of dispersion ይሆናል እነዚህ measure of dispersion የምንላቸው ደግሞ range variance standard deviation ነው እነዚህ measure of central tendency እና measure of dispersion ከማን ላይ ነው እንትን እናደርገው ዳታ ኮሌክት በማድረግ ነው ያን ዳታ ኮሌክት ካደረግነው በኋላ summarize እናደርገዋለን summarize ካደረግነው በኋላ በfrequency distribution table ተጠቅመን እነዚህን ካልኩሌሽን እየሰራን የምናገኛቸው ይሆናል ያንን ምን ሰራቸው ለማና አገልግሎት ይወጣ ለanalysis of data አገልግሎት ይውላል ማለት ነው እንግዲህ ተማሪዎች በዛሬው በአብዛኛው theoretical part ነው ተማራችሁት በአብዛኛው theoretical part ነው አሁን የዚህን theoretical part ደግሞ ወደ አፕሊኬሽኑ ቀጣይ እየሰራን እንሄዳለን ማለት ነው ስለዚህ እንዲህ ተማሪዎች አሁን በቅድመ ያልኳችሁ types of data collection method data collection method የሚለው data collection method primary data secondary data interview direct observation እና questionnaires የሚሉትን definitionቸውን ቴክስት ቡካችሁ ላይ ስላለ በደንብ አንብባችሁ በሚቀጥለው lesson እስከምንገናኝ ድረስ ደህና ሁኑ ለጻይነ ላስተማረን ሰው ግን ከኑ ጀለማ